Kam Mang, Pa Cin, ciang Lam Thang, Pu Kam a om na. Hong ding pak dih uh leh pawlkhat ia ka phawk pak ding maw. Tua pawlkhat zong. Pu Mung zong, Pu Mung pen advisor maw. Tua teng hi pak in ci na. 15 khawng om in a maw. Kai khut betna tawh maw, dih ni maw. Ei Bible lai a zong i om in maw, ei JKJS tua i zong in a, i se pi bawl pen pen lai mai li bang a ding tak a om in maw. Tua pen lai hong in a, a sin zia lun ci bang le maw ning. Tua hi na, dena ka cih bangin a cing ta kai kei zongin a, hiah Bishop pa pen pahtawina khat pen om hi manin a, tua tungah zom tawm ni na. Bishop pa pen, amah pen na theih kei uh leh, a suah ni pen kum sial a bawl gige hi ve. Na thei kha uh hia? Amah pen Christmas ni a suak hi. Oh, 1959 hen. 1959, December 25 ni a suak hi. I theih kei na suah ni a bawl saksak hi ve maw. Tu kum peuhmah letsong amah tangin a keng khak leu cin. Na khak sawmsak. Tua hi na, 67 kum in a tui kiphum hi ci. Tua khit ciangin a, 1990 kum in a, Zangkong Saint Joseph Catholic Major Seminary panin a, buai ngai in a, a lai manin a, tua khit ciangin a, ordination zong kipia pai in a, ordination ngah phet pen bel Saizang a khamtung ah kidem to na pai hi ci lai maw. Saizang a va sem in a, Saizang a kum 2 sung maw. 90 panin 92 dong sem. Tua khit ciangin a, amah pen bel tua theihsa mah bangin a, a lai pen amah sangah a sin theih ciang, bachelor ciang a ngah khit ciangah, amah a khuak pen bel tai lo mahmah i ciang, tua ciang tua tawp thei lo, Rome ah pai ding bek bel in a, tua lai a sin bel hi. Tua laitakah a sin pen a mawkmawk hi lo, Doctrine on Canon Law ci mawk hi lo. Tua pen a sang mahmah hi ve maw. Ei bang nak lo kai. No zong kuamah nak kei na pen. Tua pen lo. Tua pen pa ngai na, tua khit phet leuleu a, hiah, i Pope te zong maw, muang ngai tak ciangah Madagascar ah muang ding ve maw, 97 panin a, 98 dong, tua lai va sem, tua khit ciangah Bangladesh ah, 98, 1998 ciang va pai leuleu, 2001 dong. Tua khit ciangah Morocco gamah 2001 ciang va phawk leuleu in a, tua khit ciang 2004 dong tua panin a phawk hi ci. Tua khit ciangah hong ciah in a Khalkha ah 2006 March kha in a, Bishop maw, Assistant ci mai dia maw, tua in a va sem in a, Pope Benedict i biakna tawh maw, tua va sem in a, tua khit ciangin a Hakha Diocese ah Bishop a sep khit ciangin a Kawlpi ah kipuak in a, Kawlpi ah tua den a kong gen mah bangin a Kawlpi tatana le a ngah tak ciangin a, 2010 kum June kha 29 ni in a, tua laitakah Bishop pan ding maw. Ni maw, install hi ci. Tua teng ka theihpih uh nong sa uh hia? Internet ah en le mai. Ka gen ka lam le te hi lo maw, internet ah hian ba ka gen. Kisa maw le Bishop pa nong tua pan sak hen ci kong gen lo ning. Tua in a tuni in a ci tak tak kei zong in a, a masa penpen in a, hiah Bishop pa pen hong pai pen hi lai ah, pahtawina khat pia nuam hang in a, Zomi Outstanding Leadership Award presented to Bishop Felix Lian Khen Thang ci in a, tuni in a amah pen hiah pahtawina laidal khat a pia hi in a, tua pen ciang in a sa in a maw, maw. Tua khit ciangin a, hih khit ciangin a, man kizai nuam hi cia tua, man kizai. Pen ka tun khit pet in a, aksi bia ve maw. Zomite aksi. Maw. Tua in a, hiah, i pen bel, i lam a zong so boi maw, a koi ci in a, Zomi Leadership Award presented to Bishop Felix Lian Khen Thang. Maw, in recognition of outstanding leadership. Mate, a cih tak kei zongin a, en pahtawina tawh. Maw, Zomi tanga makai, Zomite aksipi. Hiai ve maw. Biaktak lua cia kan kuan nuam i om kha hia. Tua hi zaw leh ci om lo ai. Amah sang in a kei bang hi zaw leh hong ci kha mawngmawng kei ve. Na lunghimawh kei uh. Ui. Tuni kibanga lamet lohpi le kilawm lohpi ci mai ni na no. Leadership Award khawng dinga nong hihte bel ka maizum tektek in ah. Tuni bang dima Doctor A Nai le mi ngel uh le bangmah la le suro ro hu hu le dima le sika piu uh lo silu le ve pin kha le tuan chang uh le silu le ve pin le piu bia sin na. Le bia ve translators le. Thank you na. Hi na hi amah title kha kipiak cih mawk pen Martin rights and obligation om hi mawk. Ei mite pen a rights deih na obligation pen i tavuan pen ci lo. Khun a yi ne tavuan te ya om hi na a khun a yi lo. Tavuan te ya pen a sem lo lo te na zo lo te ci mai ni ma. Tua sua kisuang giugiau lai kei bang i Kali tana pai sia lo sua la kum nih hang deuh bek hi la. Bang sem si za kimu nai lo hi na, yang tua kong kala. Nong hi na uh Pasian in bang deihna hiam. Hanciam lai hen kilawm nai kei cin hanciam kul hi cihna khat tawh. Nong hrilhsiamna te sang siam veve na. Kilawmna te sang kei na. Hanciam lai ding tampi tak om hi cih tawh hong sang siam ing. Tuni na i title ding pen ka deih ina, gam le nam it siam ve ni ci. Tukum mai na March kha ni 7 ni a God bless Zomi ci India pan a, a min mangngilh pak ken tawh article kha base ina hong gen nuam ing. Ciam na hi i it mahmah, i ngaih mahmah, la i phuakphuak, i manga i matmat lai, i Zogam, i khamtung gam nusia dildel in ah, kongvang tuamtuam pan a US a lut ei Zomite in ah i dinmun bang hiam? Bangci leng khangto ding hiam cih tampi tak om in ken ah gam le nam it siam ni cih tawh hong pan nuam ing. Bang hiam cih leh Pasian in ah nam thupi sak mahmah ahih manin ah i ngaihsutna lungsim sungah gam le lei minam ngeina veina hong neisak ngiat hi. Gam le nam veina itna thawhna hong neihsakna in ah it siam ding a thupitna hong lak hi cih phawk ni. Tuni tun tanglai kipan tuni zong en ni. Kawlgam vaigam a zin a i lam i zot ciangin ah eimau i tenna gam i tun ciang bekin ah i inn lum i lo lum i tun kik ciang bekin ah sikha muang pan hen hi cih eimau i tuni ciang phawk hi. Pasian a minam tuamtuam hong bawl hi mahmah hi. pau tuamtuam tawh ama min a phat ding zong bawl hi. Tua ahih manin ah gam le lei minam it ding pen ei Khristiante nuntak zia kituak mahmah. Ei Khristiante it theih kei leh tua teng i nawn ding. Eima gam le nam ciat it ding pen Khristiante a dingin ah i vaipuak thah i khat ta hi. Eima bek gupna bek hi nawn lo. Personal salvation hi nawn lo. Community, a group. Salvation for soul la, salvation from a poverty la, tampi tak i kalsuan ding hi. Tua hoihtakin i phawk ding hong deihsak hi. Minam ciat in amau nam tek it uh man hi. Tua ahih manin nam it semsem nading tua i phawk ding. Tua leitungah kuate minam en pha, it pha deuh pen gen dang kul lo in ah Israel-te mah tawh genteh pah ni. Israel minamte pen a etteh huai mahmah ka muh khat. Bang hiam cih leh amaute pen tu laitak ka cih leh a nam tawm pen hi leitungah. A hiangin ah amau le amau is unity, leitungah unity pen Israel-te pen first. Amau le amau kigum vilvel, kigum vinven uh. Israel gam sungah a tengte zah mah bangin ah a gam buah a teng Israel mite zong kumpite in thudol lai in a ta kong sia thei lua tua in ah Jewish Council cihte bangzah thong hiam, bang tua gam ah bangzah om ei bangbang cihte nopna dah dah phek minute 1 sungah a kiza ziau minamte min ah etteh huai ka sa hi. Tua min ah hih gam sunga om gam buah teng Israel namte in ah zong kithuza den, kihuh den uh hi. Tua ahih manin ah a mipihte un ah midangte simmawh ding le bawlsiat ding pen phal vet kilkel lo. Tua ahih manin tu laitakin ah Israel-te khat va pang vet kha lecin vilsa khuaibu sawk va vet hong tuam cip man den ding a kipum khat ciang. Tua thu en koi ah phawk hi hiam cih leh, hih Israel-te bang gentehna a tuntunna uh ah, a nasepna uh ah, tourist ahi maw, nasep a pai ciangin ah khualzin gamvaknate mite in mat le bawlsiat a thuak kha, a thuak kha peuh om ciangin ah kumpite in ah sun le zan ci lo cabinet meeting a nei pah uh zen hi. Tua pen bang lai-in phawk ding hiam cih leh, tua bangah a man ahih kei, a kiman ahih kei leh a kibawlsiate koici bang gumkhia ding, kikum tangtang uh. Tua ahih manin ah mipite in zong kumpite muang it mahmah pah. A beisa sawn a kum 2001 kum in ah, 2011 kum ah bang hiam cih leh Israel mi khat Palestine te in ah a mat ciangin ah a suahtak nadingin ah Israel te in ah a galmat Palestine te 1000 tawh khek ngam zen. Israel mite khat pen Palestine a mat 1000 tawh kikhek in ah, tua zah in ah cabinet meeting ah kikum ngekngek in ah a minam itna uh hong lak hi. Tua tun ei Zomite zong ken ah bang hiam cih leh, for so many reasons ci mai ni in ah, cawng a miumiu cawng a hang kan nawn kei ni, tampi tak om kha in cin. Hih teng tung ta hi hang. 1980, a diak 1990 na uh pai in ah gam pualam ah kipai zangzang, kipai zangzang in ah USA i cih a hau pen, a pil pen, thu um pente gam a tun eite zong in ah tun a tung hi hang. Hih J.M. Pau Pu i research ah Zomite gam 30 le gam nga tung khin ci. Tua zong kah lo lai kha. Tuna tua leh mun khempeuh ah mite tung kawikawi ta i mana tuna i ngaihsut ding ko mun ngak tual ngak mun te le no hi tengah gamthak a sa a phulte Kawl, Mangte pawl le diaspora, tua biblical term hi khan cina. A tua kithehte tun koici zop ding? I minam koici ding, den nong gen uh hi, i Zolaite sinkik nading cihte i zong in maw. Tua pen tun ciang leitung mun khe i tunna cia, i omna cia dah i hihna, i Zomi hihna, i identity i mansuah loh ding thupi pen kha ding hi. Nam i mansuah khak ngelngel ding ciangin ah, i nam kihna lungsim zong nasia takin ah hong kiam kha ngel ding. Tua pen tua nam itna i neih tek ding kisam mahmah hi. Tena gam le minam cihna tua hi. Tua pen khualzin gam, i khualzin gamvakna ah tun Zomi le Zomi tena i gen hi, haksatna i tuah ciangin ah kihuh diamdiam ding. Zomi le Zomite sih dongah a kigum ngamte i hi ding. Tua hileh namdangte in hong zahtak pan ding uh hi. Tua pen thu hoih la hoih, thupha la pha, khantoh ding khat peuhpeuh om leh i sanggam laizomte khat peuh tua gen masa ding, hilh masa pah ding, tua leh i namte i itna i pah hi, ci-in ah a tomin, tuni zong i siam siam gen hi, koi lamah bangci ding e, rent system hi zongin a citizenship koici ngah ding, sangkah ci hiam kigen pah te pen a kipatna te i pan hi. Tua leh gawngsawng ci mai ni. Gawngsawng a bang hiam cih leh, a gen kul lo in ah, Israel-te i makai di Moses kan a tuni dong a makai a khauh pen hi kuamah om tuan lo hi, biblically speaking. Khauh pai pen hi. Tua manin ah khatvei aman bang pan hong pan hiam i theih ding hi, amah pen Pharaoh di palace nan lo om hilhial ahih manin ah lungkhamhuai lo. Ei hi leng peuh kumpi na om tel leng i mi i nam phawk nawn lo zen ding. Amah hong khuadak in ah, a mi a sate khat, a sanggam a laizom hi tek suai lo. Egypt-te tawh hong kilai ciangin ah, Egypt pa lak in ah, a minam itna lak pah lel. Tua panin ah a nuam mahmah nan daw son in ah tai len. Tua Pasian hong tel in ah khauh takin a pai gawngsawng hoih khat Moses, ei khangtung mite, Zomite i etteh ding i nei pah hi. Israel mite hong makaih ciangin ah, Israel mite in thu hong mang lo zel mah ahih manin ah Pasian kiang a thumna kammalte en nget uh leng, ka mite khialhna maisak inla, keima min nuntakna laibu sung pan phiat zaw mai in, ci liang. A mite Pasian in mawhmaina a piak nading hi, ci. Moses a mite a it dan hong phawksak. Tua banah a mite a dingin ah ama nuntakna kham ngam, Pasian kiangah thumsak ngam ngiat. Pasian in a thumna mah pen na sansak pah hi. Israel mite that lo i cih Paikhiatna a lian 32, a neu 32na a cian a tai i mu ding hi. Tua manin tu dong pen in ahih leh Moses pen gam makai a hoih lakah a na kiciamteh lai hi. Tua manin ei hi tengah Khristian Zomi kipawlna tuamtuam makaite in ah Moses i etteh ding i pah i hong. I Zogam i Zomi Moses ding tun kitangsam mahmah hi. Kua hong pai ding? I Zogam Moses ding tua kua om ding? Nam it makai ten ah ama met nading bek hi na ngaihsut lo ding. Nam a ding phattuam nang ahih nak leh sum ngam ding, bai ngam ding cih pen hong thupi mahmah ding hi. Israel-te paituah na tu i en toto hangin a bang hiam cih leh Israel-te gam a kithuthawkna pen hi May 14, 1948 hi. Kawlgam sang lo lah ci a ngah masa hak zaw lai hi. Ei a pen January 48, January 4th. I gam i lei a omsa dimdiam. Amau pen a kipuak hi zen. Unau na kipuak hi na a tuat teng amau nong ina gamgi kong phut pan na tu na bangci de cu caw ne mi suat a ten lai de. Tua teng a kuan hong makaih hiam cih leh David Ben Gurion in makaihna tawh Israel gam khat a hong ding lo suak. Kumpi hong kitel ding ciangin ah, Prime Minister hong kitel ding ciangin ah, David Ben Gurion le science lamah Nobel Prize a ngah mipil ahi Albert Einstein pen hong kikhiat ni lo e. Nang sem zaw ni khat, nang sem zaw khat, nang sem zaw a ki ciangah bangbang tel le ci, David Ben Gurion in ah hong sem, tawlkhat sung Prime Minister hong sem. Cih lai tengah ne en ni, amau pen gim le tawl ding kituh uh a, hihna panmun kikhiat zaw uh hi. Etteh huai ka sa hi. Etteh tak hi. Gam le nam a it takpi mah hi mawk hi. Tua ahih manin ah namdangten zong zahtak pak lel uh hi. Tua ahih manin ah ei Zomiten zong kipawlna tuamtuamte ah, tunah, gim le tawl ding pen kituh zaw ni. Panmun a kikhiat siamte hi masa zaw ni. Mun tampite ah panmun deih luat manin ah buaina om ta hi. Biakna lamah zong panmun hihna deih luat manin ah saptuam, phottuam, denomination tampi hong pian lawh liang hi. Hih pen kithutuah lohna nam khat i hi mawk in kei uh mawhna hi maw, nang bang a cih mawhna hi a. A kilem a kikhen hi lo in ah, a kimaitai lo a tai hi manin tua pen khantohna lim om lo lai sawnsawn ding hi. Tua ahih manin pawlpi tampi i kikhen sangin ah pawlpi khat ah mi tampi kipawlkhawm thei leh hoih zaw lai kankan ding hi. Gam le nam a it mi khat in ah panmun bangmah nei kei mah ta se leng, a hi theih zah in ah ma i pan ding tuni khangthakte lungsim sungah tua hong pai un la, hong vawm vinven le uh cin, tua in ah i Zomite khantohna hong hi pah ding hi cih phawk ni. Tua le hih ei i America ci mai ni nia. John Kennedy in ah hih 61 pan 63 American President a ding kiciamna a neih ni in ah bang gen hiam cih hong kiciam ni. Te mah ta amau bang ci ding hia, i ciancing na mun ah a kampau mal khat, sentence khat bang hiam cih leh, i gam in kei a dingin bang hong sepsak ding hiam cih ngaihsun kei un la, i gam a dingin ken bang sem thei ding ka hi hiam cih ngaihsun zaw un, ci zen hi. Ei pen tuna kumpi khat hong piak leh nang tua bang pia ding hi mawk. Tua sang i gam a ding pen tu ken bang contribute zo ding. Tua lungsim tawh i tawn ding etteh pah ni. Tuate President Reagan in zong a vote campaign laitakin ah, i message laitakin ah 2004 kum in ah bang ci hiam cih leh, amah i kumpi sa ding ci mai ni, a ti cian pak ding in ah. A genna ah, i gam puah nadingin ah kumpi sum budget a kicin zawh kei leh keima mimal sum tawh behlap ding hing ci zen. Neihsa lamsa tawh kumpi pan tawh a gam a puah dingin ah kipan ahih manin ah tuni nang le kei in ah American kumpite i hauhna le gelsiamna thusiamnate tawh a nungta hi kei leng ei teng khempeuh pen zong a homsam ve ni in ah, mi maitang phat theite nai lo, mite lungsim a lawng khate thei lo, a mai puam sapia tung bembamte ciang maw. Pasian in ah tawng i hi kei ngelngel ei teng pen hong kihawlkhia ding hi mai hi. Tuate mah tawh sim pah mai ni. Tua hi leh tua zong khantohna khat hi pah in um ing. Tua hi manin ah ngah nading lam gen het lo, piakkhiat nading lam bek gen zaw i za khin hi. Hih pen gam le nam itna man mahmah hi. Hihte lungsim pen i etteh huai pah lel. Tua hi manin i khua sung i tui sungah, i nam sungah ci mai ni in ah, hih dan lungsim pua tampi nei leng hoih lai ding hi. Sum le pai tawh a kikhem thei nam i kikhem nak le tua pen kiamsuk nading lam a zuan hi zaw hang. Tua hi manin ah mun tuamtuam ah i om phial zongin ah i Zogam a ding tun bang sem thei ding. Tuhun ciang kizopna zong baih ta lel. A lawhcing a pil le a siam i om ciangin ah mi gam sangin ah ei gam ah puah ding zun ding mangngilh kei ni. Mihing manphatna pen sawtpi nuntak bek hi lo in ah, tua sawt nungta kei mah ta leng zong bang man na manpha se cih tua hoih takin ah phawk siam ni. Tua in ah gam le nam a dingin ah manpha contribution tampi a neite a sih nung ciangin zong kuaman mangngilh tuan lo, tua bang mi eite ah i sak. Ci mai ni na bang hiam cih leh ken, tua na ken la cip se le sia dong lawm pawlpite kiangah khat le nih na om le zong se 10 suah se khat cih teng ci kei hang in ah, i sa sin i sa lungte i gam lam mah hong puak leuteh cidam pen ding hi cih thu a hilh ding in ah, sang thei mahmah le kilawm sa veng in ah tua pen. Tua ding hi ei pen maw, tun ah tun ei pen. Kiteksak baih lua, sa sin sa lung ne nuam hi ve, thei lo. I sa sin sa lung ne kuan ne ding man tawh. Tuate a mun a tung ding, i thausate, i sangawngte, i sangumte, koi a tung ding. Tua hi leh nuam pan ding hi. Ngam tawn ci pong veng in ah, ngiate pen ama a uite ci sang se ven, sa pan siang in ah, a sa sin a sa lung ne lo se hi ci, ngam tawn a le a koih hi ci sang pong se, a mu ngai ei pawl ve om kei sang. I tawm, i tang a kigen ma maw. Tua hi man a nihna hi, tuate Japan te zong minam i ta ong gen ngawm lai. Japan te pen tamdang kithuah kei zang khat le nih kha kithuahna pawlkhatte ka muhna bang hiam cih leh, a nam i vinvena kha ciapteh nam khat hi. Amau a i theih lai siah pen nam, minam dangte tawh kiteng nuam lo, kahbia nuam lo, tua in ah Japan te lakah kahbia tawm pen ci. Amau le amau mah kizong minven nam hi tuak ve. Ken bel thei lo, Japan lam a om tengin no research ka ong hi la, i gam i lei a dingin ah. Tua manin ah nam dangte tawh kihel ding ut lo man ah, deih lopi nungakte khat in ah minam dang tangval khat tawh nau nei mai ta se leh suah khuan pia lo ci. Minam dang deih lo. Ka sung ka lai minam dang piangsak kei. Tang hial hi. A ka tu dong a man lai hiam dong thei sam khang maw. A ciang ciang in ah, a hiau i zaknate in ah, a minam itna uh kei i muhsakna hi. Tua hi man tua bang dan a kikem vilval i bang Japan te khat le khat a mel uh tu dai kibang hi. Leitung mel kibang Japan te dan hi, i thei hi kua hiam. Et nop pah, theih nop pah ei. Tun tu laitak ei Zomite a tam pen lai lo, i en leng pawlkhatte a kang pian mah tawh, a bom mingmeng pian tawh, a chocolate mel pian tawh, i ka lu sung pian na sa tawi mah tawh. Tuna tun tua om ta hi. Tua hi na ei mite na pasal namdang zi neite i tam ta, gam keng ta le i kingaihsut hangin ah, bang hiam cih leh ei pasalte pen numei a suak dan i hi hiam aw? Tua khat mah tawh i ngaihsut thing kisamsai. Tua hi man na i bangci dia hi, ci mai i Kawlgam, vaigam a om ci mai ni na, Kawlgam vaigam Mangkang gam tun ki om tek ta in ah, zi nei ta nei sunte in ah namdangte tun hong kila ta. Namdangte in ah pai in ah a zite pau khawng hong zui zaw sop ta uh. A tu tate hun ah ei pau thei nawn kilkel lo ding uh hi. Tua manin ah pasal khat numei suak tawh kibang ahih manin ah ngaihsun thei leng na mahmah, lungmuai mahmah. Tang e. Bang hiam cih leh numei in ah a beh keng thei lo ci pen. Pasal in a mansuah zel leng pen tua pen Zomite lakah a zumhuai pen ding hi. Tuna kei theihna ciang ah Kawlgam vaigam ah a om kumpi nasem a sensang a zaziante in ah a tate uh tuna ei paupau nuam nawn lo in ah Kawl dan suak zen. Kei a ci mai ni in ah ma e tu phe e koi khat pen ka zianzi nei in ah amah zong ei Christian RC pa in ah Buddha suak ka neih ciang kin tu. Minam dang suak hi leu ci. Kikan zo nawn lo. Ken bang a inn ding a lamsak i te na pin lo a u ke a ke hong ci nawn lo. Amah na hong nusia, kei zong kitangcing zo nawn lo. Kan zo nawn lo hi. Tua manin ka sanggampa lam panin a tun nam khat tun kei a mansuah ding liang. Maizum veve sam hangin a tua bang. Kawlgam vai gam ah Lusei zi neite Lusei pau pau ta. Tun no hi teng a tun i naupangte tun Mau pau pau ding ta. Generation gap bang om ding. Pate in pen i khamtung gam i ngah, i mang i ngaihna tawh pau pau lai ding. Hi tun naupang note Mang pau hi ta ding. Mom, Dad, zua English ka bu long kisa ding. Ta ka bu pen sia hong sem ding, hong le pa hong sem ding. Ei pen, taya thau ma to. Ei, tu generation gap i kidop ding. Minam i ni cih pen tua zong hong vaikhak nuam kha deuh ing. Tua manin a tua kikal in bangci nuntak ding, bangci nuntak ding. Tua pen no hoihtakin ah hong ngaihsun phapha un cih hong vaikhak nuam ing. Bang hang hiam cih leh hih Khristiante in zong pen bang hiam cih leh i Judah mite in zong Pasian in thu um lo mite tawh kiten ding phal lo hi ci ngei zen. Pasian in a thu um lo mi kiten ding phal lo hi. Deuteronomy a lian 7 a neu 3na ah hong gen pah hi. Tuna Israel-te thugen khin tun, Zapa lamte thu gen khin hangin ah tuna i gen lai ding eimau i bangkua sung mah i gen leh Sente a dan tawm en lai ni. Pasian in ah namkim ci leh minam teng khempeuh a dingin ah a gam a gam in a gamgi hong tusak. Tua gamgi pen a dang hi lo, ngeina i pah le culture i ci. Ngeina lawm Sente pen a dangin ah bang hiam, Great Wall pi tawh ki-um uh hi. Kulhpi sungah a teng ci uh hi. Tua manin amau i zianci mu ahi hang civilization pen hi leh khangto mahmah napi min theihsak kikem zo zen. Tua manin ei zong tun ah ki-itna i minam a man loh nadingin ah ngeinate i mansuah loh nading no i hanciam ding hi. Namdang lak pan ei le ei tun ah kinamtuam ngaihsutna lungsim vom kul hi. Kei America ka tun hangin ah khamtung gam pan Zomi hi, Zo vuantawite hi, Zo suantate hi cih lungsim i vom vinven ding. Kuate pen kuate kiang, naupangte kiangah i piaksuk ding kul lai hi. Hih ka gen ciangin ah namdangte lakah kibual lo ding, kihel lo ding, kisisawh lo ding cihna hi zenzen lo hi. No America tung na hih manin ah tun America te pah Mangpau sim pah ding. Zo Mangpau hi sak lo ding, Mangpau sinsen mai ding. Amau ngeina thei pah ding, omzia thei pah ding, kihel zo ding. Ahi hang tua kawmkal ah eimau mah in ah, eimau i kampau thei ding, i lai thei ding, i ngeina thei ding, tun family value pen innkuan sung nuntakna a manphatna pen ken hoihsak deuh pai. Ci mai ni no zong, ken tun a bang hiam cih leh, hong tunna pen Charlotte ah, hi North Carolina i ta maw, tuate Florida Jacksonville le Miami tung, tuate Atlanta Georgia hong tung, tua khit ciangin ah hi Nashville ah hong tung to, Tennessee hiam, tua panin ah Chicago, Chicago panin ah hi Bowling Green, Bowling Green panin ah hi Texas ah Houston ahi a, tua Houston, Houston panin ah Saint Louis, Saint Louis pan hi Portland, tun Portland pan Dumas pai kei ni Texas, tua pan ah Tulsa pai kei, tua pan Charlotte dingin ah, hih ka muhna tengah bang hiam cih leh, pawlkhatte bel nupa nupa nasemte pen muanhuai hoih mah. A innkuan sung nuntakte pen man pha lo in mu mai. Ngai tawh. Ina gentehna bangin ah Miami le Jacksonville pen hi leh Kawlgam phak kan dan ngaihsun mai. Sushi Lucy hanciam huai ciang a nupa pau a, Monday to Sunday hi lian. A ta se nu nu se ding dia ngam zen hi lo. Tua pen ahi lo a zinte khat kemsak ahi kei leh pite pute khat kemsak ahi ciang a, a nute zingsang lo kuan, vai kuan ta ahi ciang a, kam ngiu nge nu ci. Inn sung mu nawn lo. Tui a pia ding, nawi a pia ding om nawn lo. Zinte khat kemsak sap lungkim lo. Kah le nuai khawng a bawk ngiu ngeu in a, a khitui a naptui tawh a cimteh om zen. Tua khit ciangin a holiday om lo. Sunday, Pasian a ding biakpiak pen nai, nitak nai 4 pan nai 5 ciang ci sam. Hun lap lo. A nai 5 ciah lai. Pasian a ding hun om nawn lo. Innkuan a ding hun om nawn lo. A tate TV, TV, computer game tawh kimawl in a, bawk khate bawk cawng dik ci kei. Te pa vei te khamtung mi mah lai a bang hiam. Ka lungleng kei hi. A pate tawh Mangpau te tawh kiho ta. Tua ka khuapihte khat uh, ci mai ni, a tapate, a tanute pilna pia sam in a, Mangpau te ka pau ka, ei pau ka pau bia, there is no God farm ci la, father ci lai lai. Thomas Mengpu i tapa khat in, no God father, father said, don't worry for me ci lai. Ia buai ngah sakin sushi bah zial nuam lo lai sawnsawn. Loi tua bang kei ta. Ate a lantang tung to bil manin a. Tua pen palik len na bang bil bel lui lan. Tua ta ka lo. A zia ta te to no a to om hi hi a din a. A nupite bang break khong na hi na, phut pham khong su na hi na. A pasalte le na, hu na nge sa dai. Kilam vai kik bil ta le na i khamtung gam ka ngaihna hong khang semsem hi. I dan hai na. Hih mun ah tu na ei koi a om ding? Koi a om ta? Tua man ah i kikep siam mahmah kei leh, thei lo kal in ah va a tong kisiam peuh i bat khak ding. Mi lak ah la val ding, eimau lam ah i val khak ding tua kithawi ni cih hong theisak nuam ing. A man thumna eimau i zuih ding thu pawlkhat ah, nam it khat in ah i minamte minsiat nading phal ngei lo ding hi hang. Tua thupi hi. I pu i pate paunak ah sakhi in a tat nang kuam pua khual hi ci zen. Sakhi khat a gamtat i beh gam kuam, kuam pua khual hi ci zen. Tua hi leh ei tu hi tenga omte ci ni. No pen tun ei Zomi tengtang a Portland a om khamtung gam ei teng mi Zomi tengtang tu no kusai ta. I min siat le Zomite hoih nawn kei a hong hi ding diang ding. I min pha Zomite hoih a hong hi diau ding. Tua man ei a ding pen pilna cimna neihsate tawh i kumpite i huh zo kei ta zongin ah, bangteng tawh huh ding? I nasepna phual ah citak ding, hun man ding, hanciam ding, thasial lo ding. Nipi ni tehetna hoih takin ah kikhawm sinsen ding. Zi le tate tawh hun nei ding, Pasian zong hun pia zo ding, nasep hun zong om ding. Tua hi kei leh pen materialism, secularism in ah hong hi ding. I biakpiaknate pen social organization hong suak ding in ah, tua pen communism ah a tung ta. Thei lo kan Christianism pan communism hong i tun na thei lo, social hi leh kai i thei lo hi guai. Lau hi i religion den tun ah pa bang cia peng mang ta. Cia ko neu lai 1970 ciang ciang tapi do kici te nuntak zia ci nu teu te pen tun ah nak te bang ai a Christian kipicing mahmah. Christian thuzuite zong pastor te koi a sina phungte kihah kizahtak hi. Kizop dan nuam mah, kitawm mahmah in, kicitawm in ah, kicitak mahmah in ah, Christian te i presence pen i feel mahmah nuam. Tu laitak pen in le bang i Christian gam i cihte ah dawi gilo sang migilote kikihta zaw. Dawi gilote migilote a kihtak hun, eite hong kihtak hun hi ta. Tua ahih manin ah i thugente, i lagente in ah thu suak zo nawn lo. Thu ki-umsak bek in ah um taktak lo. Kipil taktak nawn lo, a kipilsak bek tam ta. Kihau taktak, a kihausak i cih, a kisaksak bek na i sep ciangin ah, tu-in ah mi kiban nawn lo hi. A hau taktak, a pil taktak, thu um taktak te na hong sem khawm leh, tua ciangin ah hoih takin ah i bang cih ding ahi a, i gam hong khangto pan ding hi cih tua hong en hong telsiam lai un. I thu vaikhak ni. Bang hiam cih leh i pu i pate in ah gamlak a meikuang, meikhu muh zong i lunglum tuang ci zen hi. Lo hiang khawng, gamlak a om khawng, gamlakte khawng, Kawlgil gam lailengte khawng, tung khak leh pen i lungsim i pangpa. Tua manin ah gentehna bangin ah, no a dingin ko tual ngak, inn ngak, mun ngakte na kicing le ung, no zong hong hawh le uh cin ah na lunglum ding. Tun no zong hih teng ah na innpi lopi tawh na nungta thei ding, na sepsil bawl na tung thei ding, i pawlnate, i pawlpite gah na suang thei le uh cin, hong hawhte a ding i lunglum hi. I tun dan nuam hi, i nak dan nuam hi, i zin tunna zong sawt lo leng kisuang lo hi hang. Tua ding khempeuh tu-in ah ei no lam le ko lam ci ni in ah, ko tuipi gal a tung ei Zomite le tualnga khamtung tama om laite in ah i kizop zia ding, khat le khat vang kipia thei ni cih tawmkhat hong hih nuam. Bang hiam cih leh, i tu laitak ei Mangpau in ah, "It is my life" ci thei ziau hi ve. Tua ciang min pawlkhat teh, "My, your own business" hong ci thei ding. "It is my life. I can do anything with," hong kici ding ta. A yang ei et kik ding ah, "We should mind our own business" hi mah. But if your business somehow affects others, then they have the right to interfere in your business, hong kici ziau ding. Tua in ah, a kipawlkhawmte ahih manin ah, tua pen Kawlte pau mah le nga khong mah ta kawng ciang ta hi lo, poh hi lo ding. Khat hangin ah zu le sa kine, nek khawm nuam ei, lim ei, puak khawm za ngei, sep khawm liam ei cih pen tu-in ah hoih takin ah hong hanciam un. Tuate ei Zomite i tatzia, i ngeinate tu-in ah mite in i phawk lai hiam? I ngeina a tawm khat ci, nau min phuak dan i phawk lai hiam? Pu zu kholh, tu zu kholh, mo khak dante tu-in i thei lai hiam? I tunsa i cihte i thei lai hiam? A dang gen kei ni. I pu i pate in Zo min, i min phuahnate, i min in ah i beh min le i tangthu, i ziate thei pai. Min khat i zak le ei hi pen hi le min ngaih ei. A pu i pate tua ci ei, sagu nam hi, mihau nam hi, gualzo nam hi kithei pai. A lunglenna ahi zongin ah a tuamte i min in thei pah maw? Genteh manin ah, Pu Zo Tuang Za Khai bang a pa i Tuang Za Khai mi tampi tak khai. Tua kei le ko bang Sian Za Hau ci-in ah, a pa in ah lawki pipi hi-in ah, a tapa upmawh lopi a a suah ciangin ah i luai man ah Pasian ta, Pasian ta, Pasian Sian Za Hau hi et mawk hi. I min khat bek in tun tangthu tampi tak a gen hi. Tua in ah i tangthute, i Zo min phuah dante, i Zo ngeinate mahmah lei-ah hong kiasak kei un la, hoih takin ah no zong hong zomto un. Ko zong zomto in ah hoih takin ah i picin nading tua thupi ding hi cih zong hong hanthawn nuam ing. Tua ahih manin ah tuni ei i nuntak zia dingah a tawm pen in ah i gam i lei tun en kik ni. I gam i lei en kik ni. Ko neu lai ciangciang, ko sangkah lai ciangciang bang pen, Tedim pen ahih leh ko a dingin ahih leh i New York, Washington, London, Paris te Tokyo hi lel hi. Na hang lo ko bang kuamah phawk peuhmah lo nuam lo hi mai na. Kuamah gam ko bang ki-ek hi lo. Zong bang hiam cih leh ko lai pen i gam i lei ah mihau zong om lel hi. Tua khit teh kimawlna lamah zong a siang om lel hi. Mi za lian zong om lel hi. Nambat khatna, 76 kum hiam maw, Tamara Ji U San Zu Naingan Kong Si U Ka Thah pa pen Tedim party zum ah nai khat briefing pia diam pai. Briefing tua aw mengkhawn a man khit ciang pheksa amah lawng Kalyan Sut, Kalyan Sut hong hawh lel hi. No security. A huan busa lu le a huan sunga i a pes khong, a apple sinte en kawikawi na tenge dia le ben. Hia lai in a lamdang sa lo vai. Tuna ka ngaihsut kik teh ka lung a len dan. Naingano tamada pan na Tedim a lawm hoih khat hong nei zen a. I Tedim khua pen na mi picing cih i lungnuam. Tun tuni tak ciang Saimol a suak phei lian le i milian khua om lai. Tun i pang khua ta. Lian tun la thawm lo. A si teng tho to wo ci thei lam lo. Sepi pa rong nang te pawl ciang bek pi ne. A don zi mu ciang thaw bek om. Pawlkhat men zi neng neng tua ciang hi na pang pa thuai lo ta. Mipil misiam lah om sam in a mi van nawn lo. Biakna lam a kiam suk lai sawnsawn. Thukhualna, kipumkhatnate pen khaltui kiam lai sawnsawn. Lungleng hoih dikdek, lungleng hoih dikdek a tuna i Tedim gam om hi. Tua tuna in bang ci ding? Pasian kiangah khup dingin thum ding, tau ding. Topa aw, hong panpih kik in, ci ding sim lo pen tuna mite nung a zuih siamte i ding bek kisam kha ding hi. Tua manin ah tuna i Zogam ah millionaire, billionaire khawng om in ah, wanyicho khawng om in ah, buchoji khawng, bucho khawng om in ah, hi usimu khawng tam e, pine level, khare level, myo ne level, a tam in tam lel le. Kuamah in hong simmawh loh ding, i pau i ham hong kisimmawh hi. Tun tua na bang hiam cih leh Prime Minister Tony Blair nasep lai in ah a gam khantoh nadingin ah British gam khantoh nading bang kisam pen ahi a leh ci a kidot cih ciang leh thum gen hi. First education, second education, third education ci na dawng uh. Education, education, education. Tun a man mah hi. Mi 203 sungah Mangpau thei khawng li khawng om mawk hi ciang. Na, a tawm a gen a. I vekin thei ta zel leng. En le om dawh in na sem lo ding hang a, aircon manager khawng in khawng deuh lai at ding hang a, i khasum tam ding a, i nunnuam ding a. Tu leikai liang a na sem hang a, i bill kisin nai lo a. Kum 60 lo na i sem lo diam, tua mah i te ka i si diam kithei lo a. I lei lo lei te bill i piak mah in na lei lo bi tua i si lai diam a tu. Tun tua tampi tak kisam hi. Na zan pilna a kisamna, pilna tawh na sem le, tua hi le. Tampi tak hoih, tua mana hi Mangkangte, Mangkangte te Mangkang mawhmawh, England te pen Mangkangte kisam hi a kibuai aw. Spain te khawng, Italy khawng hi lo, American te zong hi khol le, British te pen Mangkangte i ci. Tua mana mi Mangkangte na bang a, nitum ngei lo kumpi gam nei a, mi tampite bang a, a khut nuai a koih hiam cih leh bang, amau in a, pilna tawh uk hi zen. A gam khat el lel, koi ci uk leng, thei lel i ca policy suai, tak tak, tua tawh uk kem, gal uk cu suai, hi lel hi. Tua mana tun eite zong tun IT khet tung ta hi hang. Tua mana cau khet uh lam tai ding hi nawn lo in a. Ei pen tuna gam kician nei, tuna kong a tawm in zong ngen mai in a. Hih teng nung tun khit uh ciangin zong bawng lungleng a bang i gam lam hong lung hi nei nem nawn kei uh. Hih teng mah a teng nei ngaihsun pah lua. Ai, ken bai sia, saipio zi a, amah bel ngion cho hi mawk in i khamtung na saipio zi kisam mahmah na hong ciah le bel. Ya, bu mu bu tu tawm lai ka bel bual le ka suan ci khong mah. Doi man tu ni teng bang kipan tampi om nawn lo. Tampi om nawn lo. Hih teng a naupang sang kah lai teng khempeuh i ap ding a. Hih teng a PhD kingah thei ve. Hih teng ei Tedim ah tengteng, Tedim ah teng i nek i dawn tawh, i meikhu ei mana, tan sawm a hanciam uh kici ngei sam. Lo kikho hi bek lel. Tua bang ka tan sawm kah lai tan kua khawng hela, amah sang kikhak, kuli pua ding maw, lo kho ding maw, bang ding maw, kum khat sung na sum ding zong pe a kizong. Ka nam puak la bang kei tung ka lu kom lai den hi. Hong ka sial lo. Na a kimawk zo. Nu i pa ten bang zong pen lo ding, ei a ding bang hih lo ding, Tonsim lam maw, lui lam maw, mual lam maw, a kitai sum zong ding mah tawh. Hakkol mang ding i mang, i liang hi le liang, zawng hi le zawng, lai a hi lai a. Tua bangin sum a kizong hi. Tua ahih manin hih tu naupangte PhD maw, doctorate maw, tu lawyer khawng, international lawyer khawng, social science khawng, politician lam khawng, computer science khawng, a tuam nang i ka tuna, i Zogam e te ma tu politician tua kua om tuna. I Sydney pa, Sydney Cin Sian Thang beh la kua om. Tua bek hi ta amah zong, ni tum kua lam nai ta. Mipil le teng tuna, sia tua note sum sawm sawm siam tung hi. Tua hai note tuni, i dong kha le tiang hi ta. Ei pawl la i degree pen sazuk kipuak lel takin a kizang, kizang thei mahmah nai lo. Man tawh. Tua ahih manin tuna nong phurak ding hi teng khempeuh tuna kei lungkimna pen. Hia ten inn lei ta hi, halleluiah keng ci lo ding. Mawtaw hi lei ta halleluiah ci kei ding. Tua ni na tua tanu, tuate tapa, tuate tanu degree ngah hi, nasep hoih ngah hi. Amen, halleluiah. Kei na tua. A dang lo, inn hoih lo hoih nong kidem lo tak lo pen hi pen, ei, leiba tam pen nei kha ngen. Ka sama. I nam, i khantohna dingin ah, nambat khatna. Eite pen tuna koi lam pai? Egypt gam pan Kanaan gam pai hi lo. Kanaan gam pan tun Egypt gam a kikhol pi kha di zia. Joseph i an sal hawmna tuna a tua an sal kim tenga a ke lam gui kai a bang ke. Ei pen i tengan maw. No la pe halleluiah, i Zomite Pasian thupha ngah tan bang kim ta dollar kin he ta i halleluiah ci kong maw. Mi khong pe lo lo pi na. Ai nu teng pa teng te ko a lung le lai ta a liang tui hai khat om ta khang ko lo pi ong lam zo lo pi. Ma to. Tuate tuna i paute khamsak kei ni. Taite te sei hi kin tiang ding. Tuna en Israel te a gam lum ngei ngai na ua. Gam lum ngei ngai lo. I kin tui thuk suan na sa pi pai bang kin tiang. A tum nau tung. Tun lawm i Sente, hi zah pa, pawl tua zah phai ci om na. Om lo i lawm Sente mi zah tam pen pawl kitheh thang tam lo. Ei lai le pawl bang a tu la then om ve. Ei pen ko sa mi nga phai na pawl sagi pha mawk. Ken la ong gen hi mai ni gen san ke mai sa mai ula. Koi mani na. Ei pen tuna, i gam lei pan tuna, Israel gam, Kanaan gam pan Egypt gam i tu laitak hi mawk hi. Bang hun ciang saltanna pan na, pai tuni hi kong cih, America i suri pen, slavery hi. Mi vomte a tamna pen, kuamah hi lo. Vokcial gamtan vokpi kun ngah suan thei den, mi vomte ang tam ta. I dang ai tuate, salte hi. Ci mai ni mat a min sia i gen ai. Tun ei a zong bang hi a le, new slavery hi le. Johnson hi a tin tawh a pai ve. Na deih loh te hong semsak hun bang set ding om hiam, ca tun a thu hi zong hi ve. Bang hi a. Kei officer mun hong pian ci lo, mi kumpi hong pian ci ngam lo. Mek khiat khol zong ngah nai lo lai zen ding. Na inn phiat ding peuh nong deih hiam? Na sing ek ding peuh nong cial ve le, a kici hi mah tawh. Ngah nai lo lai deuh hi a. Pasian gam le ama deihna zong masa in tua le i kisapna teng hong pia ding Mate a lian 6 a neu 30 le. Ka bulphuh dingin ah nei ni. Tulaitak bang hangin ah Korea gamte khang. South Korea le North Korea. South Korea te men tu na khang tawh Pasian thu um in ah piakkhiatna tham loh le bang hiam cih leh missionary puak lo pen. America khit te khit ciangin ah South Korea pen missionary tak a pe lo pen, a puak lo pen, a huh lo pen. Tua hau pah le. A piakhete hau in ah, kholkholte hau, khol lo zuan ah, a piakhete a hau. Ci, pai takin ah, tua mana Pasian nasem lo gam le nam mangthang ding hi lo. Pasian na a sem lo, ei minam, i i om leh a lamdang ding. Pasian na ka sem hiam cih tuni hoihtakin hong kidong phapha ni. US gam pen tawh missionary tampi tak a puak zo. Tuna ei teng zin hong do mikmek lai hi. Khemkhem lai ei pawl bang. Khem pen sema deih ni ngah nading tua bekbek hi. Tua na tampi tak en lai hi. Tua pen na gam le nam it i cih ciang nu zong ina Zo puan silh bek tawh gam itna hi nai lo hi, minam itna hi nai lo hi. Nam khantoh nadingin na sup le bai, gim le tawl phawk ngam kul lai hi. Tua banah nam min daisak khak nadingte pel ding. Vapuan lim pahtak ciang ding hi lo ding, vapuan lungsim nei ding. Minam min pau le min ah panmun deihna le eima angsung ding bek vaihawm lo ding. Na miten gam le nam makaite zahtakin ah thu man siam ding. I nam pawite, ni thupite zat siam ding. Gam le nam i taktak ciangin ah i min hoih nadingin ah a hi thei zah in ah kipawl siam ding. Gam le nam i taktakte in ah ama hihna zumpih lo ding. I nam ngeinate zang ding, kemcing ding. Bek tham lo in ah mailam hun ah bangci khantoh ding cih ngaihsun kinken ding. Mimal khat i ngaihsut phatna hangin ah i gam i nam zong vei thak kik ding ci mai ni. Tua manin ah i tengah om ding khempeuh in ah gam le nam a it thei lote inn sungah phattuamna a piangsak lo tapa tawh i kibang ding ahi. Tua manin ah kam bek tawh itna panin ah a taktak a sepkhiatna tawh itna lam galkai to ni. Gam le nam a it taktakte in ah Pasian zahtakin ah Pasian thupi sak masa lo ding. Tua manin ah nang le kei i minam i behte ultungsak ding hi lo in ah Khrist i upna, Khristian i hihna tua masasak phot ni. Tua leh i gam khangto ding hi. Tua manin ah Isaiah sang a lian 54 a neu 2-na ah, na buk munte khan in, na tuipuante zalmang in, na khetphinte kiptakin khen in. Tuna i Zogam neu nawn lo. James Pau Pu in ah gam 35 kitung ta a cih ciangin ah khamtung gam, i Zogam pen gam 35 a tung pah le. Zomite om omna Zogam ahi lo hangin ah Zogam mah tawh i kibatsak na i phawk mah i gam tangzai khin hi. I khamtung gam tangzai khin hi. Tua manin ah thu hong khawl un, hong pilvang un. Pasian muangin a khat le khat itna khau tawh kikhih ciat ni. Upna tungah kilamin ah lainatna lianpi tawh kalsuan le Pasian gam eima lungsim sungah, i innkuan sungah, i gam sungah hong tung taktak ding a, tua ni ciangin ah Pasian minam i hihna hong picing ding hi, cih kong tawmin ah kei tuni thugenna tua ciang sak ni, lungdam mahmah hi. Kai guai i lamet om mah bangin ah, i papaina mailam kalsuan ding dia, Zomi kalsuan ding dia, hi ta leh pawlpi vai, vai kha, vai tung vai maw, tampi tak hong vai kha, ahi mai na, lungdam a za sawm a ciat, a mai vai kha nong tuang na kalsuan ciat ni, hanciam ni, tu ni sa hi. A tawpna lam a tuan ni tawng in ah, President pa in ah,